3. Oh, yan. Sige. Ikot. Kaya mo yan. Malalagay ka dito. Yan. O, pasa. Tulungan nyo. Hook. Okay. Yan. Okay, 2-1. 2-1 na, 2-1. Uy, ipin mo. Ganun. Okay, nasa number 3 na yung second group. Okay. Nasa number 3 na yung first group. Okay, good. Dinaanan ka pa doon. Pang-apat na, pang-apat. May hawak ng pabaypay, may suklay pa. Oh, umabot na, pang-apat. Mag-aabot na. Ayan. Oh, talaga. Baliktad. Okay. Oh, last na. Okay, last na to. Tingnan